Kujyana n'ibwirizwa shingiro, yavuze yuko twafashe ingendo yo kurinyanyura kandi hakiri abantu bakiganira. Ibiganiro si iby'uno munsi kandi si iby'ejo, bizobandanya. Icyo twababwira ni uko kandi namwe nk'abamenyeshamakuru ari aho mugomba kuza murabaza ibibazo namwe mubizi, muzi inyishu yavyo. Ibi bijanye no guhinyanyura ibwirizwa shingiro vyatangwa mu mwaka wa 2012. Muze mugusubira inyuma murabe amatangazo yose agiye araba n'amanama yagiye araba, ari Gitega, mu Kayanza, nta barekana ibintu vyose vyohinduka, vyose twari muri présidence. Birabandanya mu mwaka wa 2013, abanyamigambwe muri société civile, amashengero n'amadini, hari abari ico bita ntuzeya mu gifaransa les états généraux de la justice, bisigure ntuze inama rukokoma mu butungane, inama rukokoma mu menyeshamakuru, inama rukokoma zitandukanye mu mashirahamwe yigenga bose, ndetse n'inama rukokoma zarabaye zamenye ntuze mu madini n'ibindi, baraja hamwe barekana ibintu vyohinduka. Ibyo rero baca biturungikira kugira ngo turabe ukuntu tugira integuro, ku buryo mbere n'inyuma yaho ndibuka ivyo vyakoreshwa n'ubushikiranganji bw'intwaro yo hagati, bakoreshwa n'umuhuza. Ndibuka mbere n'umwaka wa 2014 uri kurahera, n'umuhuza w'Abarundi yarakoresheje inama abanyamigambwe n'abantuze n'aba mu madini, barandika urwandiko ku buryo banavuze bati: "Ibi bintu turabona yuko vyohindura bwirizwa shingiro, turavyemera." Ati: "Mugabo bwavyo biba vyiza bije inyuma y'amatora y'2015." Ndafise urwandiko, muze murunyage. Baradusinyira. None duhindukire mu kabaje nde? Kuko benshi bajya nabo muvuga bari hanze, ega mu 2013 na 12 niho bari mu migambwe. Ugira ngo usiguwe n'umunsi usimbiye hanze uca uhinduke, uca uhindukiza mu ijambo. Ni ibintu banditse, barasinya. Mwumva rero yuko rero ibijanye n'ibibwirizwa shingiro ntabwo ari by'uno munsi, n'ibintu vyakozwe guhera mu mwaka wa 2012, baravyandika, barasinya, baraturungikira, dushiraho n'abantu beje kwitunganya neza. Hama rero baradusaba ati: "Ino bintu yuko bidakunze rero izo tubikore, muzoca mubikwakwanya inyuma y'amatora y'umwaka wa 2015 aheze." Ndabifise, biranditse, birasinye. Ibi rero murumva yuko rero ayo ari amayeri ajanye no kujuragiza abantu. Mbega ibiganiro bikorera bahuze yarusha n'ibihe? Ibiganiro byarusha byatanguriye ngaha, byatanguye bijanye n'amatora ya 2005. Umukuru w'igihugu w'Uganda yaraje ya mu Burundi, aratanguza ibiganiro, aca ati: "Rero turatuje kugira ngo amatora turabona azogenda no kuraba imvo n'imvano." Hama rero araza, turavuga turi amatora, baragira ico bashikirije, twate amatora, ibino biganiro turabihagaritse, tuzobandanya hanyuma tujye mu matora. Turabandanya amatora, turayaheza, byari bijanye n'amatora. Ubu rero tugeze ni uko hari ibibazo bijyanye bihari bijanye iminsi yose igihe c'amatora, usanga hariho bamwe bagomba kwitambika imbere mu by'amatora. Kandi nashobora kubabwira si iby'uno munsi, muze mubaze ibyabaye turonke nayo kwikukira. Ibi mubona vyabaye ejo bundi niko vyamye biba, 65 niko vyagenze, 93 niko vyagenze, 2005 niko vyagenze, 2010 niko vyagenze, 2015 niko vyagenze. None dufise ikibazo kibonesha amaso yawe, uca urinda yuko hari izindi nyishu ugomba kurondera, kandi inyishu zimaze kugaragara ko ari abantu baterekwa ikintu kijanye n'amatora mu gihugu cacu Burundi, kandi abo bantu twamaze kubatora umuti yuko izo ngendo ari zo guhasha mu masezerano yarusha. Ivyo birumvikana neza yuko rero ibintu bijanye n'ibiganiro byo hanze, ibiganiro nyamukuru vyabaye hagati mu bene igihugu byarakozwe. Hari n'ibiganiro vyakozwe tutaraje n'amatora ya 2015, bijya byarakozwe mu Kayanza y'ama feuilles de route, ibiki vyakozwe n'abashinga amateka n'abakinguza amateka bose barashikiriza. Hari n'ivyanakozwe mu gutunga rya mugambi w'igihugu ujejwe umutekano cyangwa umugambi w'igihugu ujejwe kurwanya igiturire, vyose ari ibintu vyasabwa bizotuma ibwizwa shingiro rihinduka. Rero tugiye kuraba rero, ntituzobona yuko ngo naka ngo ari hanze yarusha. Tuva yuko ibiganiro vyakozwe vyaje byo mu bw'igihugu ujejwe ku biganiro wazanye ibindi vyiyumviro, izindi ntumbero zatanzwe n'abanyagihugu zishaka kuri 86 haruhande y'ibyo byarakozwe imbere ku matora y'amatora ya 2015, bije byiyongera ko rero bivuga yuko rero igihugu kirabandanya kubaho. Twebwe ibizibashingiro ni iry'Abarundi, si iry'umuntu umwe cyangwa babiri. Bigasigura yuko rero ejo n'ejo bundi n'ivyo bavanye ejo n'ejo bundi aribyo basabye tuza two turakora. Ibiganiro ntibiza leta gukora, leta n'ikibereyeho, leta irakora, abaganira bakaganira. Ibyo muzanye dusanze ari byiza, tubande tubishyira mu ngiro. Dusanze biteye kuri n'amategeko, tubishyira mu ngiro. Tuvuye yuko rero mu byo bazanye ejo bundi ivuye Arusha, hari twasanze bisa n'ibyavuye muri CNDI, ujya mu buryo bujeje mu bujeje ku biganiro, dusanga no mu bwizwa shingiro izo zokinyanyuka barashizemwo, ibindi turabikora bijya bijanye no gusozera gushira mu ngiro imigambi y'amasezerano ya Arusha, turabishira mu ngiro. Ujya mu buryo bujejwe ubumwe no kunywanisha Abarundi, ujya mu buryo bujejwe kurwanya ihonyabwoko n'ibindi byaha bidaharigwa, ibyo byose turabikora, barabisabye. Leta ikijejwe no kwishyira mu ngiro. Rero twebwe abantu bazoguma baganira, hama tubandanye twe dushira mu ngiro ivyo igihugu kibandanye kibaho.